Dee sëmbë un dë nöö, disi da wan felon aba COVID-19. Kuma fa un sabi, nöö COVID-19 de a Saana. Nöö wi kuma wookoman u Medische Zending, u dë neti ku di diya kabakaba u heepi hii sëmbë a matu köndë. Nöö ku di felon aki, u ta hakisi hii sëmbë boo taa i man u makandi u heepi u tapa i paja u COVID-19. Wan u dee fanowdu soni di sa heepi mi ku i, da wasi i man u hii soni di i ta panja of du ku limbolimbo wata ku sopu. Ee i dë a sitaati, te ka ja sa wasi man u ku limbolimbo wata ku sopu, i sa seeka i man u ku hand sanitizer di de ta mbei ku 70% ganga. Te joo mbei katau, na sö hekisi ën. Mbei ën a dendu së fii ago man u. Na sö tei wan pampia saka angisa. Te i kaba, nöö i tuwë i pampia saka angisa a doti baki, nöö i wasi i man u ku limbolimbo wata ku sopu. Libi wan ten i mus ta taanpu 2 meti u di sëmbë a i banja. Di möön bunu fasi fii sa heepi, da fii tan a i wosu. Ná go a ná wan kamian na sö a oto köndë a i mindi aki. U ta begi unu gaantangi, unu taan unu osu. Taan u pisi, u heepi mi ku ju, u sa libi longi. U begi unu, un taan unu osu, un taan unu pisi. Un heepi u. U dee opi, dee sɔsutu ku dee data, fu u sa dë gosontu, fu u sa tan fu heepi dee sëmbë. U ta begi unu, unu taan unu osu. U ta wooko neti ku di diya u heepi unu te un siki. Fu un heepi tjubi u tu dee sëmbë, u begi unu, un taan unu wosu, un taan unu pisi, un hoi wosu da u. Sö u begi unu, gaantangi fu unu.